Ngaya pa di, dumanya pa di sa harong, ako ang amo. Bako si misis. Di napot ko kung ano ta siya ang amo. Kaya pala, amo na para sapna. Amo na para ugas. Amo na para disponer. Amo pa para mantinir. Ang istorya da mga pangga, mapapadapit ini kay Pay Tomas. Si Pay Tomas alias Bungkaras. Senior citizen na ini si Pay Tomas mga pangga, mga 60 anyos na ini, alagad. Sa edad ni Pay Tomas na 60 anyos, ay grabe pa ang ipupulpog. Pilyohon ini si Pay Tomas, dawa na maedad na mga pangga, tadae na madangan ni naga-atensyon. Kumbaga, mayo na ning, pag nagkuraho ang sergeant, baga, attention! Mayo na! Sa madaling sabi mga pangga, dahil na nagpa-flag racing ceremony. Gabos kita arabutan iyan. Maabot ang panahon na kita nagkakaida dahil na ma-atensyon iyan. Kaya ngunyan, ini si Pay Tomas, nagtutumar siya katong bulong baga na pampakunyan. Anong ngarang kaya? Kama mga OJT, may aram ka mo itong bulong na pampatagas? Ning buot? May aram ka mo. Itong bulong iyan na pampatagas ning BOTO, ning buot nga. Ning talagang tibay, kung tibay. Kang aki pa ako ang aram ko kayo mga pangga, pampatagas, ang pangaran, Yaragba. Yaragba. Naglaog sa bar si Pay Tomas, nag-shuro shot duman sa laog kan beer house, unwind, nag-relax. Eh di syempre, beer house baya yan mga pangga. Kung mayo kang takwarts na durodakula mga pangga, ay mayo ka, maano ka man dyan. Piga apo niya da so sarong hostess duman mga pangga ni Pay Tomas, sabi da, Miss, gura na tabi ang take out. Abo, take out! Hindi, so hostess mga tugang, nagtao kan sa iyang kumbaga taripa. Kan sa iyang presyo. 1,500, pwede mong i-take out an kunya, an sa iyang napupusuan. Eh si Pay Tomas da mga pangata, grabe ang kakuriputan gayon, nagtawad. Negotiable pa man gayon. May warranty. Mga 2 oras ang makalipas, ang katapos-tapos ikan urulay kan duwa na uminabot sana sa 500 pesos na sana ang bayad. No. Di tuminugot mga pangaso hostess na i-take out siya sa kantidad na 500 pesos only. Ayan. Di yun na, tinake out na mga pangga, di tanay istorya kung ano man ang nangyari kan banging ito, ta private moments man inda ito. Ngunyan, kan tapos na da mga pangga, so doa maglabing-labing, ta si Pay Tomas da mga pangga nagbubulos na, pigsusulot niya na so sa iyang short mga tuga. Pigsusulot niya na. Nariparo niya da mga pangga. So sa iyang kunyan, igwada ning may mga nakasalipit da ang mga kalunggay. May mga dahong kang kalunggay da. Ngunyan, nagngalas da si Pay Tomas alias Bungkaras kung ano ta may kalunggay duman. Pighapot niya so hostess. Ngayon, Miss, ano ta may kalunggay? No. Sabi da ka so hostess, ano ka naman, Pay Tomas? Mangalas ka pa? 500 man sana ang binayad mo. Kung 1,500 ko ta, malutoan. 500 ang bayad? Maasa ka na may adobo dyan? At kung 1,500 sa binayad mo, may maluto pa. Kumusta ka? Si Pay Tomas alias Bungkaras, nakalunggay. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa na, dahil po sinasadya. Alright?